Шаьрга вай кхайкхамаш бина, шена луъург хьаван пурба долуш, уьш берриге а баьхкича, хаза хетар долуш, иштта дӀакхайкхийна вай шен ван йиш ерг, хьан а веана, кхин тӀе сарт цхьа оьхур бу. ТӀаккха хӀинца маситтамма телефон тоьхна соьга, ша-ша иштта цхьана гӀуллакхана висна, вукхана висна аьлла. ТӀаккха уьш Дала мукъалахь вайна тӀекхуьур бу. Цундела хӀара вай мохк, хӀара вай пачхьалкх, хӀара вай массеран дай-наной, йиша-ваша, берриге юкъа а балош, хӀокхехь доӀа дан лууш ду вай, цундела шегахь йолу-йолу массара охьайилла. Дела реза хила массарна а хьадахкина, Дела реза хила. ТӀаккха соьгара цхьа шиъ маха бу, кхин тӀе дӀа тӀедолор ду-кх. Кхоъ бу. Юнус, бакъалла бакъдолуш ша хӀора шахьса, хӀора юьртахь бехаш болчу наха, хӀора шаран чохь шен деца-ненаца доьзалхочо хӀотто дезаш долу гӀиллакх, хӀора юьртан тӀера хаза сагӀа а доккхуш, хаза масал хуьлий хьадогӀу. ХӀора доьзалхочо хьакъ ду, декхар ду, лелан ца йолайолу Делан кхел шен дена-нанна тӀехь леллачу хенахь, шеран коьртехь цӀа мукъане а, цунна сагӀа а доккхуш, Деле доӀийца уьш бехар. И хаза хила долуш долу гӀиллакх шуьгахь долуш ду, къинхетаме хила волуш волчу Дала къобалдойла хӀара. Амин. Хьоьгарий а, массо а хӀора районехь болуш болчу имамийн цӀарах цхьа 10 Къуръан ду шуна, цхьа 30 маха бу, ла илаха иллаллах бохуш долу, кхуза тӀе 10 000 зикр дагардалар. ТӀаккха къулхьанаш ду. Дала мукъалахь, и дӀалур ду-кх вай, иншаллах. Дела реза хила шуна. Ваха, Дала сагӀа дойла, ваха. Цхьа маха бу. Цхьа маха бу. Дала къинхетам бойла. Районера уьш дерриге гулдина уьш дохьуш, шу хьабаьхкиний хууш аьлла дара хьуна аса. Дала сагӀа дойла массеран, вай массеран тӀехь ду-кх иза. Ина вешина оьшучарна Делан дуьхьа лур бу-кх аьлла, иштта 70 000 бина мох бу тӀо, и мох юкъа бу. Иншаллах, Делан дуьхьа аьлла, къобалхана нигат дина, Делан дуьхьа Дала мукъалахь аьлла, вай дайшна, вай йижарий, вежаршна, иштта вайгара мел сатуьйсуш болчарна, иншаллах, Делан дуьхьа аьлла, шуьга и мел дӀакхайкхош, оцунна дина. Къуръан ду. Амин. Массеран дайшна, наношна, йижаршна, вежаршна. Я АллахӀ, везан Дела, умматан кхача. Я АллахӀ, везан Дела, Ӏибадат бахьана долуш. Лелан ца йолуш йолу хьайн кхел шайна тӀехь лела, хьайн дуьхьал баьхкина болу, везан Дела, тхан доьзалшна гечде ахьа. Я АллахӀ, везан Дела, воккхун Дела, хӀара Ӏибадат бахьана долуш, тхан Ӏеса хила долчу догӀмашна, тхан хьомсара дайшна, наношна гечдай, везан Дела, воккхун Дела. Хьайн лазаме хила йолчу жоьжахатех тхо маьрша а дитий, хьайн ниӀмате хила йолчу ялсамане кхиаде ахьа, я АллахӀ. Амин, амин. Я АллахӀ, везан Дела, хӀара Ӏибадат, хӀара сагӀа бахьана долуш, везан Дела, воккхун Дела. Тхоьгарий, тхан доьзалшкарий эхь, ийман, ислам, ихьсан дӀа ма эца, везан Дела. Амин. Тхо, тхан доьзал, везан Дела, ийманехь, исламехь, ихьсанехь, шариӀатехь нисде ахьа, я Раббал Ӏаламин. اللهم تقبل منا إنك السميع العليم وتب اللهم زدنا علما نافعا وفهما زكيا. آمين. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا. فاتحة. Таханлерчу хазачу дийнахь, аьхкенан хазачу дийнахь, хӀокху Ӏансолчохь, сагӀа доккхучохь гулделла ду вай. Ӏарлой тайпана берш, кхечу тайпана массо а меттера хьакхайкхина, хьабаьхкина бу. ТӀаккха дуккха шайца дина зуькарш долуш, деш Къуръанаш долуш, иштта мел юкъа дахийта, и болх бина хьабаьхкина. Иштта пайхамар хестош, мовлид доьшуш, тӀаккха хӀара болх беркате бар доьхуш, беллачарна гечдар доьхуш, сонтачарна гӀоле яр доьхуш. Иштта дикачу балхана гулделла ду тхо хӀокхахь, дуккха хьеший баьхка а баьхкина, дуккха вовшийн марзо а оьцуш, вовшийн дикане а, воне а тӀаккха дистхуьлуш, иштта и болх бина. Дала тӀаьхье беркате йолуш болу. И шен йоӀ ПетӀимат ладугӀуш хилахь, ша дечу къамеле. Адам ма еза сий долчу Ӏели. Хила, элчан йоӀ ПетӀимат ладугӀуш хилахь, хьашталош яц иша, мурача ма еза. Ма доьссар сий долу ПетӀимат. Элчан йоӀ ПетӀимат ладугӀуш хилахь, ша дечу къамеле. Ша олуш йист хилар, элчан йоӀ. Жабраил, Микаил, Исрафил, Ӏазраил.